Jadi saonari masuk ma hita tu sermonta na paduahon. Naung pinasahat ni amang guru, calon guru huria. Ai molo angka naposo on mambaen sermon na tamatan sekolah teologia, tamatan sekolah guru, sekolah Bibelvrouw, ingkon godang do sungkun-sungkunta amang inang, ai baru tamat pe halak on. Segar dope sude di pemikiran, pamotoan, songon inang boru Tampubolon. Anggo au nga mulai lupa, so huboto be kadang-kadang. Dia do nuaeng angka bahasa Yunani, bahasa Ibrani, so huboto be. Anggo halak on, segar dope sude ingatanna. Alai nunga tangkas be dipatorang amang guru nangkin, sermonta sian Jesaya 58, ayat 9 bagian B, sahat ro di ayat 14. Mauliate ma di amang siparade sermon, amang calon gurunta, jala mauliate ma tong nang di responta, di respon ni angka dongan, naung tajaha nangkin turpuk i. Jadi sada do nga ipatorang nangkin tu hita, posisi ni Jesaya 58 i ma di bagian Trito Jesaya, dung sidung pembuangan, berarti pemulihan. Hanya persoalannya, ketika mereka berjuang dalam pemulihan dan ekonomi perlahan-lahan diperbaiki dan lam denggan angka pansarian nasida, alai pikiran nasida tetap terpenjara dalam perbudakan, tidak ada revolusi mental. Hepeng do godang, mamora do mamora secara ekonomi, tapi tidak diikuti dengan pembaharuan dengan pola pikir dan mental, way of thinking. Tetap do roha budak santabi. Tetap do roha haauon ni nasida, haginjangon ni roha i bongot dope, haginjangon ni roha i hot dope di nasida. Dohot parange-parange na so suman tu lomo ni roha ni Debata, hot dope, nang pe naung diasii nasida, dipalua. Nah, maka teks kita ini harus kita lihat sebagai bagaimana merespon anugerah. Boha do merespon asi ni roha. Ini penting sekali. Cara merespon asi ni roha yang terbaik nangkin, ya, merubah pola pikir dulu. Parjolo do mananda au, hami, bangso Israel malua, marhite asi ni roha ni Debata do. Dilehon tu hami tingki paulihon perekonomian, lam mamora hami, lam bagak parngoluonnami. Maka sering sekali standar kita dalam kehidupan ini adalah ekonomi, uang, bukan pola pikir yang baik. Lam mamora hami, alai menyelewengkan keadilan atas orang lain, mamora ibana alai marpogos di sampingna, ndang boi tarurupi ibana na asing, tidak ada keadilan, tidak ada kasih sayang, ndang adong holong. Sebab pikiran itu masih tetap di pikiran budak yang belum merdeka, yang belum berpikir sesuai kasih karunia. Jadi turpukta on merespon asi ni roha do. Taboto. Nah, ini penting sekali. Nah, mangedokkon ni nang calon Bibelvrouw nangkin, ketika mereka sudah dibebaskan, diberi waktu pemulihan dan lain-lain, alai keadilan tidak ditegakkan, penindasan hak-hak sosial, penindasan hak-hak orang miskin, angka na pogos, butongan hita, alai na asing malean, ndang mangan. Tabereng ma jo di hita pe sasintongna mental-mental sisongon i adong dope, amang inang. Tabereng ma jo pestanta. Molo marpesta hita, baik di gedung, baik manang di jolo ni jabu, tabereng ma, sadia godang do Aqua sisongon on na habis. Mungkin hanya 100 barangkali 200 yang habis dari 1000, satonga be do ibuat, buat museon, ibuat museon. Alai adong dope ison. Sampathon tusan, sampathon tuson. Pola pikir. Marpesta hita di gedung, bahkan di gereja mulak sampah sude. Ya itu. Goarna do hita merdeka, bebas, terbebas, sebenarnya pemikiran tetap terkungkung dalam perbudakan. Nah, jadi ndang iboto halak i merespon asi ni roha ni Debata. Mamora do halak i di parhepengon. Lancar do perekonomian nasida, tapi justru malah itu menjadi kesempatan menindas yang lain. Gabe kesempatan ndang mangulahon uhum, ndang mangulahon keadilan, ndang marholong ni roha. Banyak orang berkelimpahan, mamora saluhutna, alai lam dunia pun kita perhatikan, lam godang na pogos, lam godang na pogos. Tetapi yang kaya terus menjadi kaya, berkelimpahan. Tetapi yang miskin kemudian tetap menjadi miskin. Karena tidak ada keadilan yang terlaksana dengan baik atau kurangnya pelaksanaan keadilan terhadap hak-hak bersama, hak-hak semua orang. Nah, i do na naeng berengonta sian turpukta on merespon tu ari parningotan kemerdekaan Republik Indonesia. Boha do merespon kemerdekaan? Mabuk anggo lam bebas ma nuaeng hita kan. Ketika terkungkung, bahkan zaman Orde Baru pun kita masih terkungkung, perasaan kita belum bebas ini. Alai dung setelah zaman reformasi, banyak orang yang kebablasan, terlalu bebas, tidak tahu merespon asi ni roha. I do turpukta on. Jadi pembaharuan ekonomi, pasupasu, naik angka ni arga dohot saluhutna, harus dibarengi dengan perhatian tu angka na pogos. Harus dibarengi dengan pembaharuan pemikiran. Lam mamora au, berarti lam godang na dititiphon tu au, ndang artami. Ibuat i sian ho borngin on boi do. Ibuat i sian hita borngin on boi do. Lam godang mamora hita, tanggung jawab makin besar. I do. Tanggung jawab makin besar. Lam godang pasupasu, lam ganda pasupasu tu ho, lam godang tanggung jawabmu, gabe pasupasu. Alai didok nangkin dison nasida gabe aha do? Tajaha ma jo, ayat piga nangkin na ijaha ni inang calon Bibelvrouw i? Ayat 11. Ayat 9 do? Ayat 11. Jaha ma jo muse. Porlak na siniraman do ho jala songon mual na so dung marsik. Porlak na siniraman jala mual. Ndang marlapatan porlak i tu dirina sandiri. Alai laho panganon ni jolma na torop do porlak i. Dohot mual? Pauashon, pasombu uas ni na torop do, ndang laho di ho. Maka keegoisan, memperkaya diri, tak peduli pada keadilan, tak peduli pada hak-hak orang miskin dan lain-lainnya. Itu bukan pemikiran yang bebas, itu mental budak. Dari teks ini. Itu mental yang belum merdeka. Merespon anugerah Tuhan adalah memandang orang lain sama dengan diriku. Sama do dapot asi ni roha do hami. Hukum ditegakkan atas satu dan yang lainnya. Keadilan ditegakkan, kepedulian sosial. Ndang i na masa nangkin di turpukta on, ndang adong sian nasida. Respon tu asi ni roha ni Debata naung sahat tu nasida. Nah, didok ma dison hadaulaton na nihalomohon ni Debata. Artinya hidup yang benar. Maka anugerah asi ni roha na sahat tu hita adalah hidup, menghasilkan hidup yang benar. Hidup yang benar nangkin pola pikir yang benar. Jadi tidak terkungkung dengan pemulihan diri sendiri. Malah naeng tu surgo i pe, unang bangga hita molo hita sandiri tu surgo. Ingkon halak na asing pe ingkon tu surgo do, molo tu surgo au, na asing pe ingkon tu surgo. I do. Ndang holan au tu surgo. I do, kepedulian i do tong. Bagaimana keadilan, kepedulian itu dimiliki bersama. Lam denggan do nian nasida secara angka pansarian nasida. Alai ndang gabe i patubuhon lam denggan ni pemikiran di nasida. Nah, tusi do hita ditogihon turpukta on pamerengan nami, ada hidup yang benar, kan gitu. Adong do muse hidup kita yang benar, ya, bersyukur, mangkamauliatehon, merespon anugerah Tuhan, kemerdekaan ini pun adalah anugerah Tuhan. Boha do hita bangsa Indonesia merespon kemerdekaan on? Nah, disi do nangkin rupani hita diajak turpuk on. Pembaharuan selalu dikatakan Pak Jokowi, pembaharuan, revolusi mental, revolusi pemikiran, dan lain-lain. Alai anggo angka halak na berada dalam holan dirina do na ringkot, tidak akan pernah bisa memahami konsep pemikiran ini.